Reit, hwn di'r cwch da ni'n mynd I fod yn ei archwilio heddiw. Reit, da ni'n barod I agor y cwch ta. Ynta, bocs o fel di hwn uwch ben y wahanlen di brenhines ddim yn gallu dodwy yma. Felly be da ni'n mynd I gael yn fan hyn rwan ydy fframiau efo mel yn nhw. Iawn. Ynta. Da chi'n gallu gweld y stwff sy'n sglinio yn gwylod y celloedd yna. Mel di hwnna. Mae yna dipyn bach yn fan'na yn does. Ie. Oce, mwy o wenyn, mwy o fel. Reit, wan ta. Cos ti'n hoffi dal hwnna? Waw! Mae'n eitha trwm, actually. Yndi. Maen nhw'n edrych yn fach, ond Mae'r gwenyn yn fach, ond maen nhw'n dechrau llenwio efo mel rwan. Ond erbyn diwedd mis Mai, mi fydd y ffrâm yna'n hollol lawn o fel ac yn pwyso tua kilogram a hanner. A beth sy'n syndod ydy, maen nhw'n deud bod un wenynen yn casglu hanner llonllwy de o fel yr un yn ei hoes. Dyna faint o waith sy'n yna mewn cynhyrchu jariad cyfan o fel. Waw, maen nhw gyd yn edrych mor brysur hefyd. Yndyn? Ac ar ôl gweld y gwaith caled sy'n mynd mewn i'w gynhyrchu, amser i'r ddau gael blasu'r gwahanol fathau o fel. Arogli'n felys. Wow. Ww. Waw, mae'r blas yna'n wahanol. Ti'n gallu blasu'r blodau yn hwnna. Ie. Waw, mae hwnna'n really neis. Sa'i byth I blasu mel fel hwnna. Sa'i byth I blasu mel fel hwnna Owain. Mae'r profiad yma wedi bod yn clas, wedi bod yn rhywbeth mor unigryw, mor wahanol I beth oedd ni fel students fel arfer yn dueddol o wneud gyda'n amser rhydd. Mae'r profiad wedi bod yn fatha reit agos, mond ni dau yma. Mae wedi bod yn brofiad reit personol. Da ni wedi cael y sylw I gyd, da ni wedi dysgu lot. So, swn i'n rili awgrymu pobl ddod yma lle, achos da ni wedi cael profiad gret. Do.